Alis tsis nco qab, tsuas paub hais tias lub paj hlwb ces xav li xav, xav ub xav no ntau ntau heev, qhia tsis tau tias yam ntawd yog dab tsi li, tsuas paub tias yam nkaus li yus lub cev ya luj li nyob rau hauv ib txoj kev npau suav. Ces Alis txawm mloog tau ib daim ntaub sov so los mus ntxuav Alis lub ntsej muag. Thaum no Alis thiaj li maj mam rua muag es los pom niam tais ntsia ntsoov nws, muaj ib txoj phuam los so nws lub ntsej muag. Thaum nws feeb meej mam li paub hais tias lawv twb rov qab los txog tsev lawm, es nws mam li ntsia rau ntawm ib sab, pom yawm txiv pom Tsis Feej pom Tub Xob ntsia ntsoov nws. Puas yog tias yus hnov qab? Tam tseem os, tseem los hnov qab tej lub niag sij hawm dab tsi zoo li no lauj. Ua rau yus miss cov teeb nra, tseem xav xav pom ho. Niam tais thiaj mam hais tias, me ntxhais a, nws xeem los es nws puas mob qhov twg na los? Alis pw ntawd thiaj mloog zoo zoo, ces mam li co taub hau rau niam tais, niam tais thiaj mam li luag zoo siab. Koj hnov qab lawm mas niam tais txhawj koj kawg li os, zoo siab qhov koj tsis ua li cas. Kwv, yog ua cas? Lawv sawv daws ntsia Alis, Alis kuj ntsia lawv ua qhov muag hlawv hlawv. Cas es nej ntsia kuv li ko na? Es me ntxhais koj tsis nco los? Tseem yuav los noog koj hais tias yog ua li cas rau koj na. Tub Tsis Feej hais tias nyob nyob ces koj cia li hnov qab lawm xwb, thiaj tseem yuav noog seb puas yog koj mob qhov twg. Ces Alis txawm xav muab Alis lub paj hlwb tig rov qab, xav lawm ntev tsawv thiaj mam li rov teb niam tais hais tias, kuv nco tau ces kuv ntsia cov teeb kiv kiv kuv lub taub hau. Ces Tsis Feej sawv ntawd ntsia ntsoov Alis twb tsis nti. Ces kuv nco tsis tau, xyov yog ua cas. Koj tseem nco tsis tau thiab? Tag nrho lawm Tsis Feej mas haj yam ntsia Alis nruj nruj tag kev. Hmo ntawd Tsis Feej thiab Alis nkawd pw, Tsis Feej mas ua khuj khuav pw tsis tau li, tig pob tw rau Alis mob lub xub pwg pw tsis tau. Tig xub ntiag los rau Alis, ntsia mus rau Alis xwb ces Tsis Feej lub cev twb pib sov. Ces es nws yuav nco tsis tau dab tsi li lawm ne? Tsis Feej pheej nti ces Alis thiaj hais tias, Tsis Feej a, pw twj ywm na, koj nti cuag ko kuv niam cas pw tau, koj tsis tsum kuv mus nrog Tub Xob pw na. Alis, koj nco tsis tau dab tsi lawm tiag los? Nco tau mas, kuv niam xam hlwb os, kuv twb hais tas puag ta ne. Tom qab ntawd hos? Mas es kuv nco tau twb tas li ntawd xwb ne, tshuav dab tsi no? Koj xav kom zoo mas tshuav hos. Tshuav dab tsi no? Koj tsis nco lawm tiag los? Es koj na? No, tsis muaj dab tsi os. Yog koj tsis nco lawm no, tig los nrog kuv tham. Koj tsis pom los lig lig na, kuv sab dhau lawm kuv pw, good night. Ces Alis cia li qi muag es tsaug zog lawm, Tsis Feej tsa npaum li cas los nws tsis sawv. Los yog tias nws yeej nco tsis tau lawm tiag ne? Tag kis ntawd Tsis Feej tsim los ces xyov Alis twb sawv thaum twg lawm, kuj mus nrhiav los tsis pom Alis ces nws thiaj mus pab Tub Xob txiav taw. Twb ze li ntawm 11 moo nkawd mam li rov qab los txog es Tsis Feej mam li paub hais tias Alis twb mus pab lawv ua zog lawm. Hauv nws lub siab kuj xav txawv txawv, cia txhua zaus Alis yuav mus dab tsi, Alis yeej coj kom tau nws nrog Alis mus, cia zaum no es nws ho yuav mus ib leeg. Txawv kawg. Hnub ntawd ib hnub Alis tsis los tsev li, Tsis Feej nug niam tais, niam tais kuj hais tias, tej zaum me ntxhais Alis thiab me ntxhais Npauj Npaim nkawd mus de zaub npua lawm xwb os, es twb lig lawm thiab ces koj kav tsij mus da dej yuav mus pw os, nyaj ib pliag xwb ces nws los lawm lauj. Tsis Feej kuj ua li hais, mus da dej tag tawm los es npaj yuav mus pw, cia twb mus da dej ntev ua luaj li los tawm los Alis twb tsis tau los thiab. Cas ntev ua luaj ne? Tsis Feej txawm tawm rov qab mus rau sab nraud ces kuj pom niam tais. Me tub, koj tsis tau mus pw los? Cas tsis pom. Tsis nco qab qhia koj os. Puag ta es koj mus da dej lawm, Npauj Npaim tus niam hluas tuaj hais tias me ntxhais Alis nrog nws pw lawm no. Tsis paub xyov yog ua cas Tsis Feej cia li npau taws. Dab tsi? Xyov es me tub, kuv thiaj tseem hais rau yawm txiv hais tias xyov cas me ntxhais Alis ua dab tsi li ntawd no ha. Yuav mus pw tom luag tej tsis qhia koj paub li. Peb poj niam phauv xa maim qub qub li no mas ua tsis tau li ntawd na. Ntshe nej xa maim tshiab ho txawv xwb lauj. Cas twb zoo nkaus li Tsis Feej kuj npau taws, tab sis xav dua ib lwm ntxiv. Kav liam, nws thiab yus twb tsis yog niam txiv ces txawm yuav mus hais los xyov yuav mus hais dab tsi. Niam tais ntsia ntsia Tsis Feej thiab hais tias, seb koj puas xav kom kuv mus raws los, los yog koj yuav nrog kuv mus? Kav liam os, nws mus nws. Ces Tsis Feej kuj rov qab rau hauv txaj lawm, niam tais mas co taub hau tab zog. Cas tej niag me nyuam ntxhais no yuav tsis paub tab li lauj, tej tub no los yuav siab zoo tas npaum. Koj pheej yws dab tsi na pog laus? Twb yog yawm txiv los txog ntawd, yws qhov puag ta wb hais xwb mas. Es tub hais cas na? Kuv thiaj tseem yws no los mas, tub niam hais cas na, nws pw nws na has. Tub hais li ntawd. Niam tais mas ntsia yawm txiv nruj nruj kawg. Es kuv thiaj tseem xav hais tias nej cov niag txiv neej uas xa maim qub qub ntawm ko yuav tau kawm thiab hloov thiab. Tos tsis nyoog poj niam ua ib yam dab tsi xwb ces Khab npab lub maib uas yuav muab lawv ncaws kom tas los, yug los ua neej ib tiam xwb, kawm kom tau lub maib no thiaj tsim nyog thaub. Yawm txiv thiaj ntsia niam tais, Tos saib mas me thaub, txiv neej ib yam ces kuv yeej paub kawg. Kuv lav loos rau koj hais tias hmo no ces tub yeej tsaug tsis tau zog xwb mas. Cas kuj muaj tseeb ib yam nkaus li yawm txiv hais. Tsim Feej pw hmo no ntxeev mus ntxeev los tsis tsaug zog, cas twb tsim nyog nws tsis pw ntawm yus ib sab es yus tau lub txaj dav yuav kaj yus siab tshaj. Los cas tsis muaj dab ntub li, cas zoo nkaus li lub siab nim ntxhov nyo, tsis muaj ib tug dab ntub yuav tsaug zog. Ua cas rau yus lawm no? Tsis yog tias yus nco nws los? Xav ntau dhau xwb. Hmo no Tsim Feej pw tsis tsaug zog ces nws twb sawv ntxov ntxov los mus ev dej thiab txiav taws. Niam tais thiab yawm txiv nkawd sawv los ces txhua yam twb tiav log lawm. Yawm txiv thiaj ntsia niam tais, Neb puas ntseeg kuv me thaub, nag hmo mas tub ua khuj khuav khuj khuav pw tsis tau li tiag pob. Niam tais thiaj teb ntua tias, Qhuav ntxim xwb mas nej cov niag txiv neej ko na, twb npaum li no los cav nim tsis kam lees tias nco. Twb yuav tav su los cas tsis pom Ab Lis los, ces Tub Xob thiab Tsim Feej nkawd thiaj mus nrhiav. Tub Xob coj Tsim Feej mus txog ntua rau pem Npauj Npaim lawv lub tsev, tab tom ncaj pom Ab Lis ya tod los tuav ib tug duav tuav ncuav, sib sib zog xa ib raug rau lub dab los cas nrov npawj xwb. Tus duav nplaum kiag cov mov Ab Lis rub tsis nim laib. Tam tseeb os Npauj Npaim, cas ncuav yuav mus noj nyuaj tag npaum no li os? Kuv ob sab caj npab tshuam dam lawm xwb os, tsis taus li os. Npauj Npaim tab tom yuav hais dab tsi ces kuj pom Tsim Feej. Nws cia li sawv ntawd es ntsia Tsim Feej, txawm twb paub hais tias Tsim Feej yog Ab Lis tus txiv los cas Tsim Feej zoo zoo nraug, ces txhua tus me ntxhais nyob rau hauv no los yeej nyiam Tsim Feej tag. Ab Lis pom Npauj Npaim nres lawm ces thiaj raws Npauj Npaim ob lub qhov muag ntsia mus pom Tsim Feej. Tsim Feej thiab Tub Xob nkawd los sawv ntawd, Tsim Feej hnav ib ce khaub ncaws dawb, lub hnub tseem ci tuaj rau nws thiab mas nim cuag nkaus li nws mas ci npaum nkaus li hnub qub. Neeg dab tsi cas yuav mus zoo nraug npaum nkaus li tsis yog neeg yug. Txawm Ab Lis tsis nti li los Tsim Feej twb pom Ab Lis lub ntsej muag ua xim txawv kawg. Tub Xob thiaj tso sa los rau tom Ab Lis, Tus muam, cas es nag hmo koj tsis los tsev? Vim kuv tsis xav los. Ua cas mas, puas yog tij ua dab tsi rau koj chim lawm? Ab Lis ntsia mus rau Tsim Feej ib muag, nws mas ntsia ntsoov Ab Lis, paub lawm tias nws tab tom nyeem Ab Lis lub paj hlwb. Koj na Tsim Feej, tsis muaj hnub koj yuav paub kuv xav dab tsi. Ces Ab Lis thiaj rov ntsia los rau Tub Xob, Oh no, tsis yog, twb yog hais tias kuv xav noj ncuav. Cas zoo nkaus li Tsim Feej kuj tsis npau taws, kuj tsis xav dab tsi txog ntua rau thaum uas nws pom ib tug tub hluas tawm hauv tsev tuaj es tuav rawv Ab Lis lub npe. Tus muam Ab Lis, kuv twb hais tias nws nyuaj heev koj yeej tuav tsis tau, koj tsis ntseeg ne. Ab Lis txawm teb ntua, Vim kuv tsis paub hais tias niag pog Ab Lis no tsis muaj zog li os. Tus hluas ntawd mas haj yam luag ua rau Tsim Feej ua qhov muag dub nciab mus rau nws. Ces nws txawm los txog ntua rau ntawm Ab Lis, ncav loo tes los tuav kiag tus rauj, kuj tuav nkaus tau Ab Lis cov ntiv tes me me. Tsim Feej ntsia ntsoov twb tsis tau paub tias lub siab twb dhia nrov npaum nkaus li neeg sib ntaus. Tus hluas ntawd txawm hais tias, Tus muam Ab Lis, koj sab lawm, kuv mam ua. Ab Lis tso plhuav rau nws ces txawm los sawv rau tom ntej no. Tus hluas ntawd luag ntxhi rau Ab Lis ces mam ntsia los rau Tsim Feej. Tuaj los tus kwv tij, koj tuaj lawm los pab kuv tuav ncuav yom. Tsim Feej tseem sawv tod ntsia ntsoov nws, tuav ncuav twb tsis paub ua. Ces Tub Xob kuj los rub kiag Tsim Feej sab tes, Mus tij, mus pab Vaj tuav ncuav. Tsim Feej txawm hais rau nws hais tias, Kuv tsis paub tuav. Yooj yim tij, koj mus nthos tus rauj ces koj ua ib yam nkaus li Vaj ua xwb mas. Nws thiaj muab Tsim Feej rub los txog ntua rau ntawm Vaj. Vaj kuj cev tes los xa npais rau Tsim Feej. Nyob zoo, zoo siab tau ntsib koj, kuv yog Vaj, koj ne? Tsim Feej thiaj cev tes los tuav nws sab tes, Kuv yog Tsim Feej. No na tus rauj, wb sib pab na, kuv lub tsev ces kuv ua ntej ntag. Ces Vaj txawm ib rauj rau cov ncuav nrov nphaj npaum nkaus li tawg paj paug, muaj zog li muaj zog. Tus rauj nplaum nplaum rau cov txhuv nplaum los Vaj kuj ib rub tau kiag ces mam li los ntsia Tsim Feej. Sim mas Tsim Feej, ua li kuv ua xwb tiag. Tsim Feej ntsia ntsia thiaj ib sim, tsis paub cuab zog ces txawm nrov npawj thawv thawv xwb. Ab Lis thiab Npauj Npaim nkawd cia li luag ua rau Tsim Feej twb tsis paub yuav txaj muag li cas li lawm. Vaj thiaj ntsia kiag Npauj Npaim, Tsum no Npauj Npaim, Tsim Feej yoog tsis tau laiv xwb. Ces nws thiaj rov ntsia los rau Tsim Feej. Tsim Feej, ua no, koj siv koj lub zog tsis yog lawm, koj yuav tsum cuab zog rau koj ob sab tes tsis yog koj lub nraub qaum koj thiaj tsis mob duav. Thaum koj fiav los li no, koj yuav tau mloog koj lub zog kom los mus rau lub ntsis, txhob yog tus qwb. Ces koj ib rauj, nws txawm tib rauj nrov nphaj li qub dua. Li no xwb tiag, sim mas. Tsim Feej kuj sim los ob peb rauj ces mam li yoog tau. Thaum nws yoog tau lawm, nws thiab Vaj nkawd thiaj muab cov txhuv tuav tag. Tsim Feej twb tsis paub tias Ab Lis thiab Npauj Npaim nkawd ntsia ntsoov nws thaum nws tuav ncuav. Nws lub tsho kuj zaws nws ob sab caj npab es pom nws cov mav xaus mas loj nruj nreem hauv tuaj, fiav tus rauj tau ib tug zoo nraug, nws lub ntsej muag txawm ib ntsub ib ntsub zog rau thiab mas zoo nraug tas. Npauj Npaim, tsuag mas, muab do mus coj mus puab. Ab Lis tab tom yuav nti es mus pab xwb, Npauj Npaim txawm cia li hais tias, Tsim Feej, koj puas kam pab kuv na? Ces Ab Lis nres kiag ntsia kiag mus rau Tsis Feej. Tsis Feej sawv twj ywm tsis nti, Vaj thiab Tub Xob nkawd los kuj ntsia, ces Npauj Npaim kuj los tuav nkaus Tsis Feej sab tes. Yog Tsis Feej, koj pab kuv yog. Ab Lis ob lub qhov muag kuj ib nyuag ua dub nciab rau nkawd. Deev Npauj Npaim no, cia tsam no lub suab es yuav mus mob ua luaj li lawm. Npauj Npaim thiaj muab Tsis Feej rub los nrog Npauj Npaim pob ncuav es Vaj thiaj hais Ab Lis mus nrog Vaj dhau pob kws. Ab Lis lam dhau xwb tab sis mas ob lub qhov muag lem mus ntsia ntsoov rau Tsis Feej thiab Npauj Npaim nkawd. Tsis Feej tsis paub puab, ces Npauj Npaim txawm los tuav Tsis Feej sab tes zoj zeeg es kuj qhia zoj li ub qhia zoj li no. Tsis Feej a, tsis yog na, koj puab mas koj yuav tsum puab lub loj loj thiab zoo zuaj li no li no ho. Tsis paub xyov yog ua cas Ab Lis twb ua pa hlob pa yau tshuav lab npawg, cas yuav mus ua tau lub meem yus txom ua luaj. Tsis yog na Tsis Feej, zuaj li no li no mas. Mloog nkawd, Ab Lis lub ntsej muag liab ploog es sib sib zog los dhau pob kws. Vaj thiaj los ntsia Ab Lis ob sab tes. Ua tus muam Ab Lis, koj ua tsis yog, mas mam plhws koj sab tes thiaj tsis mob. Es ua li cas no? Lub ko me me ces tsis zoo plhws, lub no loj cov ntsiav pob kws loj thiaj zoo plhws. Ces nws txawm los tuav nkaus Ab Lis sab tes es muab lub pob kws me tshem tawm, txawm muab lub pob kws loj rau Ab Lis sab tes. Ces Tsis Feej twb ntsia dub nciab los mus rau Ab Lis lawm thiab tsis nco qab puab ncuav. Sim mas, lub ko zoo plhws dua hov. Ces Ab Lis txawm ib plhws xwb cas pob kws es poob nplawg ntias. Ua vau, tus loj loj no zoo plhws dua yog los zoo tiag. Ne kuv twb hais koj lawm, cov loj los zoo mas, cov me no qhuav qhuav lawm thiaj tsis zoo ua. Plhws cov loj loj no mas kuv txawm yuav ua tag nrho pab no los kuv yeej ua tau li os. Tos nco xwb Tsis Feej twb los tuav nkaus Ab Lis sab tes. Ab Lis, tom tsev muaj hauj lwm, wb mus tsev. Ua, es hauj lwm dab tsi mas? Hauj lwm xwb mos. Tsis Feej, txhob maj na, kuv tsis yuav noj ncuav na. Ces Tsis Feej txawm muab Ab Lis rub los txog ntua rau ntawm Npauj Npaim es kuj los nthos nkaus ob lub ncuav uas nkawd twb puab tau lawm. Npauj Npaim, thov ob lus na, ua tsaug. Twb tsis tos Npauj Npaim teb ib los Tsis Feej twb muab Ab Lis cab lawm. Tub Xob kuj mam khiav khiav lawv qab. Nkawd los txog ntua ib nyuag tom ntej no ces Ab Lis thiaj rub Ab Lis sab tes. Tsis Feej, ua cas rau koj na? Tseem yuav hais ua cas, koj tsis paub koj tus kheej li os, tus loj loj thiaj zoo plhws yog. Ces Ab Lis txawm npau taws, kuv nim zoo li koj, koj twb puab lub loj loj thiaj zoo zuaj ne. Es kuv puas yog tus hais mas? Txawm koj tsis hais los koj twb tsis zam ne. Cas hnov Ab Lis hais li ntawd ces Tsis Feej txawm cia li nres es ntsia ntsoov Ab Lis lub ntsej muag liab ploog. Puas yog tias nws mloog thiab ntsia ntsoov yus ib yam? Ab Lis, koj hais li cas no? Mam li to taub Ab Lis tus kheej ces Ab Lis thiaj nres rau ntawd es xav, hais dab tsi tawm mus lawm, lub niag qhov ncauj no mas cas yuav nrawm ua luaj. Tsis Feej ntsia ntsoov Ab Lis, Ab Lis tsis teb, nws thiaj rov hais tias, kuv nug koj na, puas tab koj hais dab tsi no? Ab Lis kuj ua qhov muag hlawv hlawv, hais dab tsi no, tsis tau hais a, seb koj hais dab tsi xwb. Tsis Feej txawm muab Ab Lis ntsia siab ntsia qis zoo zoo kawg li. Ab Lis koj. Ces Ab Lis cia li nthos nkaus ob lub ncuav ntawm Tsis Feej sab tes. Muab los, cas yuav nqa, tsis nqa kom ntau me ntsis, li no mas ob nyuag lub xwb koj tseem noj. Ces Ab Lis cia li tso sav ntws ua ntej lawm, Tub Xob thiaj mas tso sav ntws los txog ntua es twb pom Ab Lis mus rau puag tom ub lawm. Tij, tus muam ua cas? Tsis Feej kuj ib nyuag ntsia los mus rau Tub Xob, koj xav paub ib chim koj nug na. Ab Lis los txog ces mam li paub hais tias niam tais thiab yawm txiv nkawd tsis nyob lawm, tab sis kuj pom tib neeg mas ua vij ua voog khiav cuag dab tsi, ces mam li paub hais tias tus me poj ruam uas ntxhuav mus ua nws muaj me nyuam tau noj tshuaj kom tuag es lawv tab tom mus cawm nws. Ab Lis kuj nug tau hais tias nyob qhov twg, niam tais thiab yawm txiv nkawd tab tom mus rau tod lawm thiab. Tsis Feej thiab Tub Xob nkawd los txog pom Ab Lis mus rau puag tom ub lawm ces nkawd thiaj mam lawv qab. Ab Lis tuaj txog tib neeg mas coob kawg los mus muab tus poj ruam ntawd txhaum kom ntuav tshuaj tawm los. Lawv txhaum txhaum cawm cawm ces lawv kuj pab tau tus poj ruam nws tsis tuag, tab sis mas nws mob mob plab ces nws tus me nyuam txawm nchuav lawm. Tsis Feej thiab Ab Lis lawv tuaj sawv ntawd ntsia, tsis paub xyov lawv zoo li cas, xav li cas, xav dab tsi, tsuas paub hais tias lawv cov ntsej muag ces piam tag. Niam tais los muab tus poj ruam ntawd puag es tus poj ruam mas quaj li quaj. Me me, nws ua dab tsi li no na? Mob mob tuag ev es os, txhob ua ntxiv lawm na. Tais, tais mob mob plab, muaj me ab ab lawv tsis yuav. Lawv tsis yuav yus los kav liam los mas me maiv, lawv twb tsis nyiam yus, lawv yuav tau yus los lawv nim cas hlub yus na. Tais, me phem phem ruam ruam, me mus tuag me mam los nrhiav niam txiv tshiab, lawv phem phem rau me os tais. Txhob quaj, lawv tsis hlub nws los tais twb hlub ne. Lwm zaus txhob ua li no lawm mog. Noj tshuaj tuag ces mus dab teb ces huab tais ntuj muab koj rau txim, yuav tuaj ib tsob tshuaj hauv koj lub qhov ncauj, txom txom nyem os me maiv. Cov niam tsev mas cem nplawg ntiag. Cas yuav hlub ua luaj li os, txiv neej mas siab phem tshaj plaws. Tej tug me poj ruam npaum no na twb tsis hlub los cas tseem tuaj muab ua muaj me nyuam tas, txawm luag yog poj ruam los luag ham tsis muaj siab muaj ntsws thiab los mas. Ces cas lawv kuj mus coj tau Ntxhuav tuaj txog, txawm cia li tuaj sawv ntawd es ntsia. Ab Lis ntsia mus rau Ntxhuav mas Ab Lis npau npau taws, Tsis Feej kuj ntsia kuj tsis txaus siab. Ces lawv txawm muab ntxhuav cem nplawg ntiag, saib mas saib mas, pom koj txoj kev txhaum os, koj tsis hlub tsis xav yuav, saib tsis taus peb li, tuaj deev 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 peb tej ntxhais muaj me nyuam tas, ua rau peb tej ntxhais siab ntsws puas tas, tsam no seb koj ho yuav hais li cas. Ntxhuav sawv ntawd ntsia Me pw rau ntawd ib tug sab sab kawg, Me mas quaj tag zog. Ntxhuav thiaj hais tias, wb loj ib yam lawm, nws yeej yeem nws tus kheej rau kuv thiab a, kuv thiaj ua. Kuv twb tsis tau hais kom nws mus tuag ne, kuv twb kho nws tag lawm, nws ua nws xwb, kuv tsis lav na. Ab Lis ces kub tshab 140, cia li tiab lias mus rau tom Ntxhuav. Ntxhuav pom Ab Lis los, wow, zoo nkauj ua luaj. Ces Ntxhuav twb tsis nco qab ib puas tsav yam li lawm, tsuas pom Ab Lis cib npaum nkaus li lub hnub zoo zoo nkauj xwb. Tus hluas nkauj no yog neeg los yog dab, cas yuav mus zoo nkauj cuag nkauj zag. Ces nws txawm luag ntxhi, tus muam. Twb tsis tau nws hais tag, Ab Lis xa ib ncaws taw rau nws tus nyiaj choj ua nws nyiaj npib nyiaj hob mas nrov khib nkhaj khib nkhaj cuag dab tsi. Ntxhuav cia li quaj qw ib suab nrov nrov, muab loo ob sab tes pos es vau hlo hauv av ntsaj li ntsaj. Ntxhuav leej txhua tus ces nres tag rau ntawd, tsis muaj ib tug hais ib los hlo, zoo nkaus li lawv zoo siab tab sis lam ua twj ywm. Cas xyov thaum twg Pov Taug Laj twb tuaj sawv rau ntawm Tsis Feej ib sab es luag nrov li nrov, Au nawm Ntxhuav, koj rab me phom ces laj npawg tawg tas os, yuav mus yawm los ntshe tsis tau saib os, qhuav ntxiv. Cas Ab Lis koj tsis ib teg ntxiv, saib tsis taus peb poj niam, cas tsis nyiam kuv qhuav haum xwb os. Ces tsam no lawv sawv daws mam li luag lauj, luag nrov li nrov. Yawm txiv thiaj hais tias, nco ntsoov tias neeg siab dub siav yuav luv, kev npam nyob ze ze, ua neeg siab phem siab lim hiam, feem ntau neeg tsuas muaj liam. Ua tib neeg nyob tsuas xav ntse xwb tsis xav ruam, xav tsheej neeg tsis xav koj huam, xav kom luag qhuas tsis xav kom luag thuam. Txhua leej tsuas xav luag xwb tsis xav quaj. Tub Ntxhuav, yus txhob khav tias yus yog txiv neej, yus yuav muab yus lub hwj chim ntawd coj los siv, siv tas no ces tso tseg, tsis paub txog luag tej ntxhais txoj kev txom nyem. Ntuj nyob qis qis lawm, tom ntej no mus tseg os, tsam ces ob hnub kev txhaum koj ho yuav tau ev tsis tag os. Ntxhuav ces mob li mob daj lub luas nti tsis tau li lawm, xyov laj npawg tawg tag los ua cas lauj, tsuas mloog tau tias sim neej no ntshe yuav mob laug. Ces Ab Lis kuj hais tias, tiag mas li no xwb twb tsis tau tsim nyog qhov uas koj ua rau me na. Tsis Feej sawv ntawd ntsaws tes rau hnav ris tib si es ntsia twj ywm xwb. Ces lub sij hawm kuj dhau los mus rau ib nyuag ntu tom qab no, Tsis Feej xav nrhiav lub sij hawm zoo zoo nrog Ab Lis tham, los zoo nkaus li Ab Lis nrhiav rawv lub sij hawm khiav tas li xwb. Tsis Feej pom Ab Lis hlais hlais ntsuag ces nws kuj taug kev ncaj qha yuav los rau tom Ab Lis yuav los pab nws. Tsis Feej los yuav luag txog Ab Lis xwb, xyov Ab Lis pom Tsis Feej los tsis pom, tab sis mas Ab Lis cia li tsaws loo tais niag ntsuag ntawd es ncaj qha mus rau pem niam tais, cia li mus nrog niam tais tham luag ntxhi. Yuav raws nws qab es mus pab nws los cas, zaum twg zaum twg los yus cia li zoo li ib niag txiv neej uas tsis muaj tsim li es tsis paub dab tsi, tsuas paub raws poj niam ncuj nciav ncuj nciav tas li. Ces ib hmo thaum yuav tsaus ntuj, Tsis Feej kuj pom Ab Lis nqa ib co khaub ncaws es yuav coj mus ntxhua, nws thiaj ua ruam yuav los rau tom Ab Lis yuav los pab Ab Lis. Ces es txawm cia li pom Pov Taug Laj ceev ceev tuaj txog ntua, fiav sub si ib pob tawb khaub ncaws rau ntawm tes thiab yuav tuaj nrog Ab Lis mus ntxhua khaub ncaws, ces Tsis Feej thiaj nres. Cas es txawv ua luaj ne? Thaum twg Pov Taug Laj thiab Ab Lis nkawd twb ua phooj ywg zoo ua luaj ne, cas ua dab tsi los nim ua ke kom yus txav tsis tau ze, txawv tag kev. Hmo ntuj Ab Lis nkawd pw, Ab Lis mas tsaug zog li tsaug zog, xyov yog nws ua txuj los yog tiag, Tsis Feej hais lus rau nws, nws yeej tsis teb ib los. Ces Tsis Feej saib zaum twg los yeej cuag nkaus li nws tsaug tsaug zog kawg. Nim no ces mus qhov twg los Ab Lis nrog rawv Pov Taug Laj, ua rau Tsis Feej nrhiav tsis tau ib lub sij hawm nrog Ab Lis tham kom ob leeg. Ces nyob muaj ib hmo Ab Lis tab tom rauv rauv taws, saib zoj tsis muaj taws lawm es hluav taws yuav tuag. Twb tsaus ntuj zem zuag los Ab Lis tseem mus rau sab nraud es yuav mus nqa taws los ntxiv. Ab Lis tuaj txog ntua, nyuam qhuav khaws ob peb tug taws, ces txawm muaj ib sab tes los pos nkaus Ab Lis lub qhov ncauj, ib sab tes los muab Ab Lis khaws nkaus. Ab Lis kuj nti sib zog nti, tab sis mas sab tes uas los pos Ab Lis qhov ncauj muaj ib daim ntaub muab tshuab tsaug zog rau Ab Lis hnia, ces Ab Lis tsuas ib nyuag nti xwb twb tsis hnov lawm. Tus neeg uas los pos Ab Lis qhov ncauj ntawd txawm muab Ab Lis fiav loo rau ntawm xub pwg, kuj muaj ob tug neeg nrog nws thiab, ces lawv txawm muab Ab Lis kwv mus lawm. Lawv muab Ab Lis kwv los deb deb rau zoo nkaus li ib koog plawv zoov, lawv thiaj mam muab Ab Lis tso pw los rau hauv av. Peb tug txiv neej ntawd ces twb yog Keeb lawv pab pawg, pab uas tuaj zij paj deg es Ab Lis muab lawv ntaus tom kev. Keeb tsis tau paj deg lawm ces Keeb thiaj txhob txwm tuaj muab Ab Lis ntes. Ob niag sawv tom qab Keeb, ib niag thiaj hais rau Keeb hais tias, Keeb, koj yuav ua dab tsi mas? Cas koj kom peb coj nws tuaj dab tsi tom no na? Cas koj tsis coj nws mus yuav xwb no? Vim kuv paub tus pog no zoo, txog txij nws muab nws lub hwj chim coj los siv rau peb, nws yuav tsum los ib qhov chaw uas poj niam thiab txiv neej muaj vaj huam sib luag. Txawm kuv coj nws mus lwm qab yuav los yog nws tsis kam yuav kuv, kuv yeej paub tias kuv yuam tsis tau nws. Ces ib niag thiaj hais tias, Es koj yuav ua cas mas? Keeb txawm npau taws es ib ntaus niag hais lus ntawd lub taub hau. Tsij mus ruam, kuv yuav muab nws yuam los mas, kom nws tsim los, nws twb yog kuv poj niam lawm. Thaum ntawd nws yuav nti los thiaj nti tsis tau, ruam los. ces yuav nkis mov xwb os koj na. Kav tsij khiav mus lawm tod es mus zov Nyas, kuv ua hauj lwm tag tso kuv mam hais neb los. Tsuag! Ob niag txawm hnyav hnyav thiaj li mam teb hais tias, Aw, ua li mas thawj coj. Ces nkawd ob niag ntawd thiaj los sawv ib nyuag qho deb tsawv tom no es zov. Keeb thiaj mam los zaum ib sab rau ntawm Ab Lis es los ntsia Ab Lis tseeb tseeb kawg. Pom ze ze li no Ab Lis mas zoo zoo nkauj heev. Txawm kuv tsis tau paj deg los koj tseem zoo nkauj tshaj thiab. Koj nim heev diam, zaum no koj ces kawg ua kuv poj niam. Ces Keeb thiaj maj mam khoom los es yuav los muab Ab Lis hnia. Ces ib sab ko taw ib ncaws ua rau Keeb pov rhees. Keeb zaj ib suab ces Keeb ob tug tub txib thiaj hnov. Nkawd tig los saib es thiaj pom Tsis Feej sawv rau tod. Tus xa ncov taw rau Keeb ces twb yog Tsis Feej, nws kuj tab tom yuav los muab Keeb ntaus dua. Nkawd ob niag thiaj tso ya los pab Keeb. Tsis Feej tsis keej sib ntaus ces lawv thiaj los muab Tsis Feej tuav tau, es Keeb thiaj sawv sawv tau los xa ib nrig rau Tsis Feej lub ntsej muag. Cas xob kuj ntoo es ntuj txawm cia li los nag, Keeb kuj rov yuav los muab Tsis Feej ntaus, Tsis Feej txawm xa ib ncov taw rau nws pov rhees. Ob niag tub txib npau taws ces thiaj muab Tsis Feej mos yos rau hauv av. Keeb mas raug mob li mob tab sis kuj sawv sawv tau. Zaum no nws yuav mus muab Tsis Feej tsuj kom tav lov lauj. Ntuj los nag ntub Ab Lis ces Ab Lis thiaj tsim, tsim los pom lawv muab Tsis Feej tuav pw rau hauv av. Keeb tab tom ya ntxiag mus yuav mus muab Tsis Feej tsuj. Pom li no ces Ab Lis twb nco tau qhov es dab tsi los pov nws qhov ncauj ua rau nws tsis hnov. Pab niag ntsej muag ko, zaum no mas nej yuav tuag lawm. Ab Lis ncav loo tes mus ntho nkaus tau ib tug qws es tiaj lias los rau tom lawv. Ntuj los nag loj loj ces lawv thaj nim pom Ab Lis los. Ab Lis nqa loo tus qws tiaj lias los txog ntua rau tom lawv, tab tom Keeb tsam loo ko taw es yuav los muab Tsis Feej tsuj. Ab Lis thiaj ib qws rau Keeb lub nraub qaum, ua rau Keeb nkaug nris mus muab Keeb ib niag tub txib tsuam kiag. Ces Ab Lis thiaj tig loo los rau tus sab tom no es xa Bruce Lee lub ncaws tuaj nrov phaj nws lub ntsej muag ua rau nws ya plho. Ces thaum no Ab Lis thiaj fiav loo Ab Lis rab qws xa Soj Lis cov khav fuj tuaj muab lawv peb niag ntawd ntaus nrov phij phij phooj phooj tshaj xob nroo. Lawv ces xyov tes taw dam los yog paj hlwb tawg tas, nyias cia li tuaj nyias tis ya es ya plho ib co zij zij nkas. Tsaus tsaus ntuj ntuj tseem los nag hlob li hlob thiab ces ib tug twb tsis pom ib tug qab. Pab niag dev liam txwv no, yog lawv txoj khiav mas zaum me no ces Ab Lis tau lub npe tua neeg li lawm. Tas ntawd Ab Lis thiaj mam li los tsa Tsis Feej. Tsis Feej los sab li sab los av tag. Tsis Feej, koj puas ua cas na? Ua, maj mam, mob mob li os. Ces sawv mas. Tsis Feej kuj sib zog sawv, Ab Lis los kuj pab es Tsis Feej thiaj maj mam sawv tau. Ces Ab Lis thiaj xav, tsaus ntuj nti nag hlob li hlob. Tsis Feej, es kev mus sab twg? Tsis Feej mam li nco qab es mam ntsia. Tsis paub as, puag ta kuv caum lawv xwb tsis nco qab saib kev. Ui, koj mas. Tab sis mas puag ta pem tuaj pem tuaj. Ces Ab Lis thiab Tsis Feej nkawd thiaj maub los, nkawd tsis paub kev ces xyov poob zoo los poob phem li lawm. Tsam no mas nag haj yam los hlob lawm thiab lauj, los tej lub nag mas zoo nkaus li luaj taub ntiv tes ntaus nkawd mob li mob. Huab cua ntsawj tej xyoob ntoo mas quaj zij zij zej zej cuag sib ceg. Tsis Feej tsuj tau Pob Zeb, Pob Zeb nplua ces txawm vau hlo mus muab Ab Lis tsuam. Ab Lis ntog loo rau hauv av ces Pob Zeb txawm kom loo Ab Lis sab ncej puab thiab lauj. Ua, Tsis Feej, koj mas tsis ceev faj li ua rau kuv mob dhau. Thov txim os Ab Lis, tsaus ntuj nti nplua li nplua, tsis yog kuv txhob txwm. Koj es sawv, mob kuv sab ncej puab lawm, kuv taug tsis tau kev ne. Ces kuv thov txim mas, es los kuv mam ev koj. Ab Lis ntsia Tsis Feej ces Ab Lis cia li xav luag, Dab tsi? Koj na yuav ev kuv? Tsis yog ntuj los nag hlob dhau es kuv lub pob ntseg lag los? Kuv hais tiag mas, los kuv mam ev koj. Vwm pob, cas kuv thiaj yuav kam mus nyob rau ib zaj Kaus Lim ntsov mas na? Koj tsis kam ces seb koj taug puas tau kev xwb. Ab Lis yuav sawv thiab ib xuas rau ntawm phab pob tsuas ces Ab Lis sab tes dhau dhuv rau hauv. Twb yog ib lub qhov tsua, es ntawd yog ib lub qhov rooj uas nkag rau hauv. Ab Lis txawm cia li txhav rau ntawd es ua qhov muag hlawv hlawv. Ua, kuv me niam nkauj Kab Yeeb, tsis yog kuv nyob rau hauv ib zaj Kaus Lim ntsov mas tiag los? Tsis Feej kuj tsuas tau ntsia ntsia Ab Lis. Ces nkawd thiaj nkag los rau hauv lub qhov tsua. Ab Lis twb puv Tsis Feej muab nws sab tes coj los tso rau ntawm Ab Lis lub xub pwg, los Tsis Feej kuj khawm Ab Lis lub duav vim twb raug Ab Lis sab ncej puab lawm thiab. Lub qhov tsua no mas tsaus tsaus ntuj kawg li, tab sis xyov cas kuj muaj ib co kab tawm teeb ya cig pob tw liab pliv liab pliv rau puag saum tej ntug tsua, es txawm cia li ua rau lub qhov tsua no pom kev. Thaum ua ntej nkawd nkag los ces nkawd ob lub qhov muag tseem yoog tsis to taub, kuj zoo nkaus li tsaus ntuj kawg. Ib pliag ntshis xwb ces nkawd mam li pom cov kab tawm teeb ntawd maj mam cig, es lub qhov tsua no txawm cia li pom kev zoo ib yam nkaus li lawv taws tsau. Ab Lis thiab Tsis Feej nkawd xav, Oh my god, yus nyob rau hauv ib zaj Kaus Lim drama lawm tiag. Ces scene tom ntej no phab ej thiab nas ej nkawd yuav muaj love scene. Tsis Feej ntsia Ab Lis txhav rau ntawd, ces Tsis Feej kuj ntsia thaj chaw ntawd ntsiag to lawm ib pliag thiab mam li hais tias, Koj xav dab tsi mas? Ces Ab Lis thiaj muab Tsis Feej sab tes tshem loo ntawm Ab Lis lub xub pwg, dawj kiag Tsis Feej sab tes ntawm Ab Lis lub duav es txawm ib ruam rau tom ntej. Kuv nim xav, Lub sij hawm no mas kuv lub paj hlwb yeej tsis xav dab tsi li os. Tsis Feej ntsia ntsoov Ab Lis lub nraub qaum. Tiag los? Hais tsis, es koj ne, koj nim xav dab tsi os? Xav hos ntau yam. Dab tsi no? Ab Lis tig los ntsia Tsis Feej, Tsis Feej tseem ntsia ntsoov nws. Tab sis mas cia kuv txhob hais. Ab Lis kuj tab tom yuav teb, cia kuj ntsia txawm pom ib co taw pawg lug rau hauv av. Tsis Feej, saib ntawd, taw os! Tsis Feej mam ntsia, kuj muaj ib co taw pawg lug rau hauv av tiag, muaj tshauv muaj lauj kaub, ib yam nkaus li no yog ib lub qhov cub rau tib neeg ua mov noj. Ces Tsis Feej thiaj rov ntsia los rau Ab Lis, nkawd txawm cia li txhav rau ntawd tsis nti li. Tsis Feej, koj puas ntseeg tias muaj dab? Ua, Vwm los, hais dab tsi li koj na? Mas es, txawv txawv. Txawv li cas? Kav liam, cia kuv txhob hais thiab. Tsis Feej thiaj ntsiag to lawm ntev tsawv. Koj Vwm los, xav dab tsi txawv ua luaj? Es koj nim paub os, kuv tab tom xav dab tsi no. No tsuas yog ib qho chaw uas tej zaum lawv kuj npaj rau neeg tuaj yos hav zoov xwb, xav ntau koj na. Ab Lis mas ua qhov muag dub nciab rau Tsis Feej. Tsis Feej twb paub lawm hais tias hauv Ab Lis lub siab muaj dab tsi nyob rau hauv, nws mas xav xav luag kawg. Xyov cas nim no yus nim yuav nyeem tau nws lub siab zoo ua luaj ne. Ces Tsis Feej thiaj los zes tau hluav taws, es nkawd thiaj los zaum ntawd nte hluav taws. Ab Lis ntsia mus rau Tsis Feej lub ntsej muag, Tsis Feej sab plhu lub qhov ncauj uas raug keeb ntaus ces twb doog dub nciab. Koj na Tsis Feej, koj twb tsis keej sib ntaus es tuaj pab kuv ua dab tsi na? Tsis Feej thiaj mam ntsia los rau Ab Lis. Dab tsi? Ua, es yog koj twb pom zoo nrog lawv cas tsis qhia kuv na? Nim yog cas na? Ua tsaug mas. Ces Ab Lis kuj dauv muag los mus saib Ab Lis sab ncej puab vim nws twb pib mob lawm. Tsis Feej kuj dauv muag los ntsia, pom ntshav txia txia hauv Ab Lis daim tiab tuaj. Ab Lis, kuv thov txim os. Kav liam mas, xyov cas ntog nyuag nyob li ntawd xwb, qaij ho to taub. Yog kuv tseem tau kuv lub cev mas txawm lawv muab riam hlais los twb tsis to na. Tsis Feej txawm ua qhov muag loj qhov muag me rau Ab Lis. Koj hais dab tsi? Koj txhob cuab cuab pob ntseg mloog kuv hais, koj thiaj tsis mob hlwb. Ces Ab Lis cia li muab Ab Lis daim tiab rub kiag lawm saud los mus pom ntshav loj liab ploog. Ab Lis, xyov zoo los koj cov nqaij puas zoo li qub lawm os? Mob ua luaj no. Ab Lis twb tsis paub, Tsis Feej ces twb ntsia Ab Lis ua rau plawv thiab siab mas sib ntaus sib ntaus. Dhau ntawm qhov uas raug to es pom ntshav tawm los liab ploog, Ab Lis cov nqaij mas dawb tshaj plaws, qaij mov nyoos ci nplas nrub nrees cuag muaj yam lees. Tsis Feej ntsia Ab Lis txawm ib nyuag nqos qaub ncaug cheem cheem nws lub siab uas tab tom pib kub pib sov, uas tab tom yuav ua dej kub dej npau, ua tau rau meem yus txom lub siab ntxhov cuag yus lub cev tab tom poob rau dej kub dej npau. Ces Tsis Feej twb tawm hw, lub cev kub lug tshaj ua npaws mob taub hau. Ab Lis ces tsis nim to taub, tsuas paub tias mob ncej puab tag npaum. Nws thiaj muab nws daim tw tiab dua ib qho loj tsawv coj los qhwv nws sab ncej puab. Nws muab qhwv tau ces mam li muab nws daim tiab rov qab los npog rau. Tas ntawd nws mam ib nyuag ntsia los rau Tsis Feej, cas xyov thaum twg Tsis Feej twb los zaum ze ze nws lawm, twb ua ntsej muag liab ploog cuag tus neeg qaug cawv, zoo nkaus li ib niag txiv tsov uas tab tom yuav tom ib tug mos lwj. Ces Ab Lis lub siab mas dhia, Cas es Tsis Feej yuav coj txawv ua luaj, nws yuav ua cas rau yus ne? Thaum twg nws twb los zaum ze yus lawm cas yus tsis hnov li? Ab Lis, kuv... Ces Ab Lis thiaj sawv tsees. Au, zoo nkaus li nag tu lawm, kuv mus saib tso. Ab Lis tab tom yuav mus, Tsis Feej twb nthos nkaus tau nws sab tes, txawm muab nws ib rub los. Ab Lis cia li vau hlo rov qab es los mus zaum ntua Tsis Feej lub xub ntiag lauj. Nws los zaum tau ib niag tav toj zas, ib sab xub pwg los mus npuab Tsis Feej lub hauv siab, ho Tsis Feej ob sab tes twb los muab Ab Lis khaws lawm. Ces Ab Lis twb mloog tau Tsis Feej lub cev zoo kawg nkaus. Ab yam, ntuj aw, zaum no phaj es ua tuaj lawm yuav ua cas? Tsis Feej ntsia ntsoov Ab Lis zaum ib niag tav tav laus rau ntawm Tsis Feej lub xub ntiag. Ab Lis, kuv ntseeg tau hais tias tsis yog koj nco tsis tau lawm, koj ua txuj nco tsis tau lawm xwb. Tsis li ntawd koj nim yuav khiav kuv tag npaum no, puas yog? Ces Ab Lis lub ntsej muag ua xim txawv txawv, hws cia li pib tawm vim Tsis Feej lub cev mas ntsawj hawv cuag hluav taws hlawv. Puas yog mas? Teb los, koj tsis teb los yog koj nco tsis tau lawm, kuv mam li rov ua kom koj nco tau. Ab Lis cia li ua qhov muag hlawv hlawv, ho Tsis Feej twb khoov los ze zus ze zus rau Ab Lis. Ua yog Vajtswv, zaum no yuav ua cas? Ces Tsis Feej cia li khoov los yuav los muab Ab Lis hnia. Ab Lis thiaj cev loo tes los pos nkaus Tsis Feej lub qhov ncauj es feej hlo Ab Lis lub ntsej muag rau ib sab. Tsis yog tias kuv nco tsis tau, kuv tsis xav nco, koj puas to taub? Ces Tsis Feej cia li muab Ab Lis ib fiav los pw loo rau hauv av, es nws txawm khoov ntshis los nyob rau saum toj, ua rau Ab Lis cia li pw hauv av ib niag txhav txhav. Ua cas es thaum twg nws twb muaj zog luaj na, thiab thaum twg yus cia li mag tais hauv qab? Tsis Feej lub ntsej muag khoov los ze zog rau Ab Lis. Ab Lis, es ho yog vim li cas koj thiaj tsis xav nco? Kuj vim hais tias kuv tsis nkag siab tias cas koj lam ua dab tsi li ntawd mos. Tsis yog kuv lam, kuv ua tiag. Koj ua tiag? Yog li ntawd koj muab cais qhov twg los ua? Vim kuv nyiam thiab kuv hlub koj, Ab Lis. Ces Ab Lis kuj nres es tsuas tau ntsia Tsis Feej, hauv Ab Lis lub siab ua vij ua voog tsis nkag siab. Ntuj ua av, nim hais tias nyiam thiab hlub yus, xyov tus neeg ib sim neej los puas nkag siab hais tias ob lo lus ntawd txhais li cas. Nkawd sib ntsia ntev ntev ces Tsis Feej thiaj hais tias, Ab Lis, hais ib los mas, koj tsis hais dab tsi li los? Hais hos, koj mloog os. Nim yog kuv teeb meem os, koj li xwb es. Tsis Feej lub ntsej muag kuj ib nyuag ua xim txawv. Ab Lis kuj rov tias, koj txhob xav hais tias koj zoo nraug lawm, tsuas yog koj hais tias koj nyiam thiab koj hlub lawv, ces koj xav tias lawv txawm cia li luag ntxhi no es siv lawv tus kheej rau koj. Qhia rau koj paub tias leej twg txawm yuav zoo li cas los kav liam, tab sis tsis muaj hnub yog kuv tus nkauj lig no. Kuv twb tsis tau nyiam koj. Hais txog nyiam, kuv me me aiv luag txog plaub hau, tab sis mas kuv twb tsis tau hlub koj. Tsis Feej mas tseem ntsia ntsoov Ab Lis lub ntsej muag zoo zoo nkauj ntawd, ceb muag tag lawm los cas tseem zoo nkauj ua luaj. Ok. Ces Ab Lis txawm ua qhov muag hlawv zog tsis nkag siab Tsis Feej. Kuv twb hais li, koj tsis nkag siab los? Nkag. Li ntawd, es dab tsi thiab no? Dab tsi mas? Cas koj ua ntsej muag li ko no? Vim kuv tsuas yog qhia kuv lub siab rau koj xwb, koj yuav xav li cas kuj koj lawm. Nkawd txawm cia li rov qab sib ntsia dua. Ab Lis mas tsis nkag siab Tsis Feej li lawm, txim neeg dab tsi txawv txawv. Ces Tsis Feej thiaj sawv tsees es ib nyuag ua ruam mus rau pem pawg taws, txawm cia li muab nws lub tsho hle. Ab Lis pom li no ces thiaj pov kiag qhov muag. Tsis Feej, koj yuav ua dab tsi? Es koj tsis pom los, wb twb ntub nag tag lawm, kuj hle tsho es coj los ziab xwb, thiab kuv tseem yuav hle lub ris thiab hos. Ha, tsis yog kuv xwb, koj los yuav tau hle thiab. Qhov ko mas koj ua npau suav. Yus siab, koj tsis hle koj li khaub ncaws coj los ziab, ib pliag ces koj ua npaws xwb tiag. Txawm li ntawd los kuv teeb meem tsis kaum koj. Tau. Ces Tsis Feej hle tau nws lub tsho coj los ziab rau ntawm lub pob zeb ze ze ntawm pawg taws, nws loj xov hle nws lub ris es coj los ziab. Ab Lis tsis xav ntsia los cas Tsis Feej nyob ntawd, thaum no mas txhob txwm xwb tiag. Kav liam, nws txawm yuav ua li cas los yog yus tsis kheev ces nyaj yuav tsis muaj teeb meem ne. Tas ntawd Tsis Feej kuj los zaum ze ze rau ntawm pawg taws, txhiab nws ib ce kom cev sov. Nws thiaj ntsia los mus rau Ab Lis zaum ib niag me me rau puag ntawd xwb. Ab Lis zaum quav tes quav taw tib si, khooj zoo zoo. Ab Lis, koj twb tsis kam hle khaub ncaws, koj txawm tsis kam los tom no es los ziab koj tus kheej thiab. Kuj vim tias kuv ok, koj pheej worry about kuv dab tsi na? Ok, koj nyiam li ntawd, yus siab. Ces Tsis Feej cia li nrhiav ib qhov chaw zoo zoo ze ze ntawm pawg taws es txawm los qhau cev pw rau ntawd. Ab Lis ntsia ntev ntev ces Tsis Feej cia li qi muag lawm. Ab Lis kuj zaum ntev ntev kawg ces thiaj mam los khooj rau ib lub pob zeb uas tsa tsawv tsawv. Tsam no zoo nkaus li no no kawg li lawm, tsis kheev kav liam seb ib pliag tsaug zog ces tsis hnov. Nws thiaj muab nws tus kheej yuam qi muag es tsaug zog. Xyov nws twb tsaug zog ntev npaum cas lawm. Thaum nws hnov ces twb yog Tsis Feej los tsa tsa nws, vim nws tau ua npaws kub lug es pheej hais lus ntab plos ntab plos puag hauv nruab dab ntub. Ab Lis, ne kuv twb hais koj ne, koj mam tsis mloog lauj, tsam no koj ua npaws lawm seb yuav ua cas os. No no kuv li os. Kuv hnov tsw tsw khwv kis, kuv niam cov khwv kis qab qab heev. Ne saib os, tsam no kuv yuav ua cas rau koj na? Neeg no mas. Ces Tsis Feej thiaj cev tes los yuav los muab Ab Lis tsaws. Cas twb kub ua luaj li los Ab Lis tseem thawb tau Tsis Feej thiab. Tsis Feej, koj mloog kom zoo os, koj tsis muaj cai kov Ab Lis, vim Ab Lis lub cev tsis yog kuv lub. Tsis Feej thiaj nres es los ntsia Ab Lis, pog Vwm no mas. Ne, twb hais lawm tsis mloog os, ziag no seb Vwm lawm lauj. Ces Tsis Feej thiaj muab Ab Lis tsaws mus kom ze zog pawg taws qhov chaw uas puag ta Tsis Feej pw. Ab Lis a, koj cov khaub ncaws ntub dhau lawm, kuv yuav tau muab hle. No, tsis kam, koj txhob kov kuv. Koj twb ua npaws tsheej na, tseem tsis kam li cas na? Es kuv twb hais koj ne, kuv teeb meem a. Tsis Feej ntsia ntsia Ab Lis pw ib niag qi muag nti kub lug. Ces nws thiaj sawv mus muab nws lub tsho, nws lub tsho twb qhuav lawm, nws lub ris los kuj qhuav lawm thiab. Nws thiaj muab nws lub tsho coj los vov Ab Lis es yuav muab Ab Lis cov khaub ncaws hle. Ab Lis twb ua npaws tsheej na los pheej tsis kam, pheej thawb Tsis Feej ob sab tes tab zog. Ab Lis a, nyob twj ywm mas cia kuv hle na. Kuv mob mob lawm, kuv tawm tsam tsis tau koj. Tsis Feej, koj txhob khaws xyeem rau kuv, kuv tsis kam. Kuv nim yuav ua ntawd na, kuv pab koj xwb mas. Txawm kuv twb muab koj vov zoo zoo lawm los kuv cog lus kuv mam tsis ntsia koj. Ces Tsis Feej thiaj xam rau saum ntuj es cev tes mus hle Ab Lis cov khaub ncaws. Kuj zoo uas cov khaub ncaws no yog khaub ncaws vas xwb es hle yooj yim heev. Txawm li ntawd los nqaij poj niam zoo txawv nqaij txiv neej, txawm yuav cheem lub siab npaum li cas los yeej tseem mloog tau tej yam tej yam zoo tas tas. Thiab xyov Tsis Feej ho ua li cas txawm muab hle tau tag es coj los ziab. Tsis Feej lub tsho los kuj yog ib lub tsho vas, ces thaum muab nthuav mas dav dav. Nws muab nws lub tsho vov Ab Lis lawm ces nws thiaj muab nws lub ris hnav. Hnav tau kuj rov los zaum ze ze rau ntawm Ab Lis es nkawd nte taws. Sab nraum zoov mas tseem los nag hlob kawg nkaus li. Xob thiab cua tseem sib tua sib tua npaum nkaus li Tsis Feej lub paj hlwb lub siab thiab ob sab tes sab taw. Tsam no mas zoo nkaus li nyias muaj nyias laj lim plab plaws lawm. Ntsia ntsoov Ab Lis pw rau ntawd ib tug zoo zoo hlwb, ces zoo nkaus li paj hlwb xav ntau yam, tes xav ua li ub, siab mas xav xav, plawv cheem tawm yuav ua, tej laj lim plab plaws mas sib tua sib ntaus sib ntaus, tsis tau muaj ib zaug ntxhov siab tag npaum no. Yug los ua txiv neej cas tej ntu no ntxhov siab ua luaj li os. Ces cas Tsis Feej twb los zaum twj ywm lawm los no no Ab Lis ces Ab Lis nti mus nti los. Ua, pog ruam, cas koj lub cev txhav ua luaj, ntub nag li ntawd xwb txawm sim muaj drama tag npaum no, txhob ua na ej hab los. Ib txwm los I yeej never mob, tim koj ib leeg xwb os Ab Lis. Kuv xav tau kuv daim pas, kuv xav pw kuv lub txaj sov sov. Tsis Feej zaum ntawd ntsia ntsia. Tag kis no ces txhob hais tias yog tim kuv no. Tsis Feej thiaj sawv mus es mus pw kiag rau ntawm Ab Lis ib sab, ces txawm maj mam cev tes mus rau Ab Lis ncoo, es maj mam swb zog swb zog Tsis Feej lub cev mus ze zus ze zus rau Ab Lis, maj mam ua kom Ab Lis txhob hnov, tsam ces twb yog yus xav pab nws xwb los nws tseem ua ruam tua tsov. Ces Ab Lis cia li tig loo los txawm los pw nthi Tsis Feej lub xub ntiag. Tsis Feej kuj tsuas tau txhav ib tug zoo zoo nraug mloog seb Ab Lis yuav ua dab tsi. Kuv tus me teddy bear, cas koj yuav mus sov tag npaum no? Ces Ab Lis ob sab tes cia li los khawm nkaus Tsis Feej khov kho. Tsis Feej tsis muaj tsho hnav mas mloog tau Ab Lis lub cev zoo tag tag. Ntuj tas tseeb, ua siab kom txias, maj mam ua pa, txhob mus xav ub txhob mus xav no. Nws twb tsis tau hlub yus, kav tsij tswj kom tau lub siab kom tu. Thaum twg nws xav ib yam nkaus li yus lawm tso, yus thiaj mam muaj cai kov. Txawm lub ncauj hais li ntawd lawm los lub paj hlwb lub siab lub cev ces ntxhov hnyo, xyov yuav ua cas thiaj yuav pw dhau hmo. Ces Tsis Feej thiaj cev tes los kho lub tsho zoo zoo rau Ab Lis nkawd vov, es thiaj muab Ab Lis puag pw ib hmos kom Ab Lis lub cev sov. Ntxov ntxov tag kis ntawd ces nag kuj tu lawm, Mis Noog kab mas quaj zom zaws rau lub caij thaum sawv ntxov no. Txawm yuav no no huab cua txias zias los Ab Lis lub cev kuj tsis no, tau ib qho chaw zoo pw sov so. Thaum nws sawv los cas yuav sov ua luaj, cas ua rau nws tawv fws lug. Sab tas tas. Ces nws sab tes uas muab Tsis Feej khawm thiaj mam xuas xuas Tsis Feej lub plab, cov nqaij nruj nreem xuas tau six pack. Cas kuv tus me teddy bear tsis muaj plaub lawm? Ab Lis ob lub qhov muag thiaj mam rua kiag es los mus ntsia Tsis Feej lub plab, pom Tsis Feej cov pack mas zoo zoo tas. Tsis Feej cov six pack cas nyob no? Yog li ntawd, yus pw ntawm nws lub xub ntiag, nws tsis muaj tsho hnav. A yam! Ces Ab Lis thiaj mam tsa loo Ab Lis lub cev los zaum es mam li paub tau hais tias nkawd vov Tsis Feej lub tsho, thiab Ab Lis ob lub qhov muag thiaj ntsia mus pom tag nrho Ab Lis cov khaub ncaws ziab rau ntawm cov pob zeb. Ua, kuv cov khaub ncaws tag nrho lub loj lub me nyob tod. Es tam sim no kuv hnav tsi no? Ab Lis thiaj mam ib nyuag yaws Tsis Feej lub tsho uas vov Ab Lis es ib xauj mus rau hauv Ab Lis lub cev. Pom tau tias Ab Lis tsis hnav dab tsi li, ces Ab Lis txhav rau ntawd ua qhov muag lawv lawv lub plawv tshuav nres. Ib, ob, peb, ces Ab Lis qw ib suab nrov nrov sawv tsees es khiav loo mus rau ib tog. Tsis Feej thiaj mam hnov, txawm maj mam sawv los ib tug sab sab. Ab Lis, koj zoo los? Cas yuav mus qw nrov tag npaum ko? Nws kuj cev tes mus zaws nws lub duav thiab xub pwg, nws twb pw ntawm pob zeb tawv li tawv los Ab Lis tseem muab pw ib hmo no, mob thiab sab tiag tiag. Tsis Feej, koj ua dab tsi rau kuv lawm? Tsis Feej thiaj mam ntsia mus rau Ab Lis ua ob lub qhov muag ntse ntse rau nws. Es koj xav tias kuv ua dab tsi rau koj mas? Kuv yog tus nug koj, tsis yog kom koj rov qab los nug kuv. Tsis Feej thiaj muab nws ob sab tes coj los txheem rau ntawm nws ob lub hauv caug es tseem ntsia ntsoov Ab Lis. Poj niam mas yog muaj cai tshab, thaum mob lawm no ces khaws cheem rau luag, thaum zoo lawm no ces ho rov yuav muab luag tua. Ab tsi no, koj twb muab kuv, koj tseem hais tias kuv khaws cheem rau koj. Tiag, koj tsis pom kuv sab xub pwg no los? Nroog tas, tim koj muab pw ib hmo no. Ab Lis txawm muab Tsis Feej ntsia siab ntsia qis tag ces thiaj mam hais tias, Xav koj teeb meem es kuv nim tau hais tias kom koj los es kuv thiaj tau muab koj puag pw no, yus los yus xwb, tsam no no ces ho muab liam rau kuv. Xav kom koj paub tias kuv tsis siab phem ib yam li koj. Los, txiv neej mas yog kam nplais, kuv twb tsis hnav dab tsi li na, koj los liab qab ploog, koj tseem muaj plhus hais tias koj tsis siab phem. Leej twg qhia rau koj hais tias tsov pom nqaij tsis noj? Yog kuv siab phem tsam no ces ntshe koj tsis tshuav dab tsi li lawm. Txawm koj tsis muaj dab tsi hnav li los koj tsis pom hais tias kuv twb hnav ris khov kho? Kuv twb hais koj tas lawm, kuv yog ib tug txiv neej yawg, kuv yeej tsis tau lam yuav ua dab tsi rau koj li os. Yog koj tsis ntseeg, mloog koj lub cev kom zoo zoo seb mas. Yog kuv ho tau ua dab tsi rau koj lawm, koj mloog xwb koj yeej paub kawg. Ho yog koj mloog es koj tsis paub, noog kuv, kuv mam li qhia rau koj los tau. Ces Ab Lis kuj sawv ntawd es maj mam mloog Ab Lis lub cev. Xyov lauj, yuav mloog rau seem twg tsis nim paub es. Ab Lis mloog ntev ntev ces Tsis Feej thiaj hais tias, Ab Lis, tsis tham koj nim yuav mloog ntev npaum koj, Yog kuv tau ua li cas rau koj lawm, koj yuav... Ab Lis, puas yog koj? Ab Lis hnov ib lub suab txiv neej hu Ab Lis sab nraum zoov tuaj xwb ces tos nco Ab Lis twb tso sa ntws khiav ceev li ceev los mus nkaum rau sab nraud Tsis Feej lub nraub qaum, vim Ab Lis tsis tau hnav khaub ncaws li, tsuas yog npua Tsis Feej lub tsho xwb. Tsis Feej lub paj hlwb twb tsis tau muaj sij hawm mus xav dab tsi, ces tus txiv neej uas hu Ab Lis ntawd txawm nkag loo los, nws ces twb yog Vaj. Nag hmo thaum Keeb lawv muab Ab Lis ntes los lawm, Tsis Feej thiab Tub Xob nkawd kuj nyob ua ke. Tsis Feej caum qab es kom Tub Xob mus qhia rau yawm txiv lawv, ces Tub Xob thiaj mam mus hais yawm txiv, es yawm txiv Vaj thiab Luj lawv thiaj tuaj nrhiav Tsis Feej thiab Ab Lis nkawd. Vaj nkag loo los es pom dheev Tsis Feej twb tsis tau hnav tsho, ho Ab Lis npua Tsis Feej lub tsho nkaum rau sab nraum Tsis Feej lub nraub qaum, ces Vaj thiaj ua qhov muag hlawv zog es tig loo nraub qaum rau nkawd. Ua, thov txim, es neb puas ua cas na? Tsis Feej ib nyuag ntsia mus rau Ab Lis nkaum rau sab nraum Tsis Feej lub nraub qaum, ces nws kuj ua lub ntsej muag txawv txawv. Poj niam mas txawv dhau, puag ta no ces txav deb li deb, tsam no ho los nyob ze li ze. Ces Tsis Feej thiaj mam li teb hais tias, Wb tsis ua cas. Me tub Vaj, puas yog nkawd na? Yawm txiv thiab Luj nkawd thiaj yuav nkag los, Vaj thiaj ua ruam tawm plaws rov qab rau sab nraud es mus cheem nkawd. Yog nkawd mas yawm txiv, peb nyob sab nraum no tos ib ntsis nkawd mam tawm los. Vaj lawv mus nyob rau sab nraud tos lawm, ces Tsis Feej thiaj tig los rau Ab Lis. Ab Lis, tsuag lawm, mus hnav koj cov khaub ncaws es muab kuv lub tsho los. Aw, paub lawm mas. Koj na Tsis Feej, mus tig nraub qaum rau pem qhov rooj mas. Tsis Feej kuj ntsia Ab Lis ntev tsawv sab sab kawg li lawm thiab tsis xav cas, ces Tsis Feej thiaj hais tias, Ua li mas. Ab Lis hnav tau khaub ncaws ces mam li muab Tsis Feej lub tsho rov qab rau Tsis Feej es nkawd thiaj mam tawm los. Tub Xob los kuj nrog lawv tuaj, khiav ceev li ceev los muab Ab Lis khawm. Tus muam Ab Lis, koj puas ua cas? Kuv tsis ua cas, ua tsaug koj txhawj. Tus muam, kuv mas txhawj koj heev os. Yawm txiv los kuj hais tias, Me ntxhais, zoo kawg qhov uas koj tsis ua li cas, peb mas txhawj neb tas li os. Pab nyuag tub ntawd cas yuav mus ua tau tej yam niag zoo li ntawd, zaum no rov mus ntshe yuav tau muab zaj no hais kom tag. Lawv sawv daws kuj ntsiag to lawm ntev loo, ces Ab Lis thiaj hais tias, Kav liam mas yawm txiv, kuv twb tsis ua li cas. Cov neeg zoo li ntawd kuv xav tias tseem yuav ua kub ua ntais mus los tsis tau dab tsi, thiab kuv ntseeg tau tias zaum no yog zaum kawg lawv yeej tsis muaj peev xwm tuaj ntxiv lawm. Ab Lis hais li ntawd mas ua rau yawm txiv, Luj, Vaj thiab Tsis Feej mas haj yam ntsia Ab Lis tsis nkag siab li. Teeb meem loj tag npaum li no es nws txawm cia li yuav muab cia twb ywm. Tus Ab Lis uas lawv paub tsis coj li no na, txawv tas. Nyob hauv kuv nruab siab nruab plawv, muaj ib qho chaw zoo zoo kawg li, uas kuv yuav txua tsev cia rau nws, yuav tseg rau tus uas nws hlub kuv, yuav tseg rau tus uas nws hlub kuv. Nyob hauv kuv lub siab lub plawv, kuv xav tau zoo ib yam li koj, yog tau cog lus tias hlub leej twg, yuav tsis hloov siab rau tus uas nws hlub kuv, yuav muab lub siab hlub nws ib txhis. Yog tias wb lub siab xav tau sib xwm, thov cia txoj kev sib hlub nyob mus ib txhis. Thaum twg yog wb txoj moo sib sau ua ib ke, mas cia lub siab lub cev